Дзӕуджыхъӕуккаг центр «Доверие» ӕмӕ Беслӕны сывӕллӕтты ӕхсӕрдӕсӕм рӕвдауӕндон систы лидеры отрасли РФ, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Конкурсы сӕйраг нысан разамынддӕттӕг фӕлтӕрддзинад кӕмӕ ис, уыцы организациты райрӕзтӕн баххуыс кӕнын. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ сертификаттӕй. Сӕ руаджы ахуырад райсдзысты. Ахӕм лӕвӕрттӕ сын скодта Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Задача наша была Сывӕллӕтты арӕхстдзинад рабӕрӕг кӕнын, уый уыд махӕн нӕ сӕйрагдӕр хӕс. Махмӕ гӕсгӕ ӕмӕ жюрийы уӕнгты цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ уый нӕ къухы бафтыд. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, дарддӕр дӕр ахӕм конкурсты кӕй архайдзыстӕм. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ алкӕддӕр фӕархайӕм конкурсты бацархайын ӕмӕ фӕуӕлахиз вӕййӕм. Такие конкурсы позволяют нам, что называется, не вариться в собственном соку, представить лучшие управленческие какие-то модели, методики и так далее, соизмерить, то есть, свои силы на уровне России, посмотреть у других, какие есть практики, и лучшими практиками, то есть делиться со своей стороны и принимать лучший опыт других учреждений Российской Федерации.